Sibai ule Nutrela le alu ka kan poldona. Tel ka leya alu ka kang masapotang. Tel luma alu ka thaka. Alu hi ka chan lian vak lawa. Kan du tiatin kan chan don niya. Alu ka thak nu hian mei ka hersanga. Uluk dewin kan vilanga kan chuang minang. Alu po min ve to a. Tel hi ka mang le ngal do na. Tel po sa ve le to a. So thing purun var le marcha pui ka thaka. Marcha hi adu lo ta na tel lo thei thawa. Nutrela chum ka thaka. Atui ka sor hul dewa. Mei hi alai hola ka da a. Aron sen ve deu that thleng ka chuangang. Vil uluk angai ve reu lutuka. Ti hian arong po moi to viawa. Alu kan katela. Purun sen. Mei ka hersanga. Minit chan ve vel ka chuan nuwa. Capsicum katela. Chi ka ala. Purun sen le capsicum hi. Minit khat chuang shet ka chuan nuwa. Tomato ro deu lekin ka chana katela. Purun capsicum le tomato hi. Min lutuk ai chuan min vak lau hian na tui du zoka. Kan duang takin kan kang don niya. Soy sauce katela. Kan du takdana zirin kan telang. Tui ka leya. Mei hi asanga ka da charchara. Kan vil ne tok turin kan da don niya. Vinegar katela. Uluk dewin ka chopolanga ka swanang. Ka channel min clear sa ka wangin kalome.